Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Puedes ir viendo mis videos y así ir mejorando tu aprendizaje. Esto es el Jopara. Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Puedes ir viendo mis videos y así ir mejorando tu aprendizaje. Esto es el Jopara. Umi mitã ko'ág̃a ome Umi mitã ko'ag̃agua ome'ẽ chupe isy o itúva celular okirirĩ hag̃ua. Esas criaturas de ahora le dan su mamá o su papá celular para que se callen. Ha upéicha ha'ekuéra ojapo heta mba'e hógape ja'e chupe. Y así ellos hacen muchas cosas en su casa, vamos a decir. Péro ndoikuaái la ojapóva imembykuérare, una adicción pe celular-re. Pero ellos no saben lo que hacen, pero sus hijos hacen por sus hijos una adicción al celular. Ha upéi ndoikuaavéima mba'éichapa oguenohẽta chugui, hasẽ umi mitã. Y después ya no saben cómo le van a sacar de ellos, lloran esas criaturas. Porque oipota ha'ekuéra la celular, ha upéi oja'o umi mitãme ha upéi he'i, Porque ellos quieren el celular? Y después le reta a las criaturas y después le dicen, Chu Ha upéi he'i chupe ekirirĩ ndame'ẽmo'ãi ndéve. Eme'ẽna chéve mamá, no ha'éma ndéve. Entonces, le dicen a ellos, cállate, no te voy a dar, dámena mamá, no ya te digo. Ha opyta hasẽ pe mitã ha upéi okirirĩ hag̃ua ome'ẽjey chupe. Y se queda llorando la criatura y después para que se calle le dan otra vez. Mba'éiko péa? Muy pronto estaré alzando más videos. Aguyje.